فيما سواه إلا المسجد الحرام. A ko ka saloo ke n na ɲiŋ misiroo kono sali waati kiliŋ, wo le fisamanteyaata sali waati wuli kiliŋ ti, fo niŋ a maŋ ke Ala la Alkaaba misiroo ti. Niŋ a maŋ ke wo ti, duniyaa daa wo daa, moo be sali la jumoo, niŋ ŋa jumakuŋ wuli kiliŋ sali, wo le niŋ Madinankoolu la bii jumakuŋo, m maŋ a fo Madina saatewo bee de, Kiilaa la misiroo kono dammaa le mu wo ti. Meŋ maŋ sali wo to, i la saloo naata bee kaaɲanta, waati kiliŋ kaaɲanta. Bari sa Makka la sali waati kiliŋo, wo le siyaata sanji 55 saloo ti, kaatuŋ sanji 55 saloo, lonnaalu ka a ka meŋ dii la, wo le mu sali waati wuli 99. Anduŋ Ala la Kiilaa ko, صلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة. Niŋ i ye dalasi 100,000 landi i ye, aniŋ i ye dalasi 99,000 lee i ye, ŋa a miira niŋ a maŋ ke saasaatoo ti, i ko a ye taa ɲiŋ jurumi fuloolu kiliŋ taa, ŋa a miira a be 100,000, a be wo le cika la, daŋ a be 99,000 taa la. Muŋ kamma la i siyaata ɲoo ti? Ɲiŋ misiroo, Kiilaa ye wo fo sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ ne ka a tinna, Kiilaa ka Laylatul Kadroo a ka a ɲini, a ka loo a ka sali, fo a siŋo ka yiibu sallallahu alayhi wa sallam. Naa Ayisa bala ka a fo a ye, a ka a fo a ye ko, ya Rasulallah, fo Ala maŋ a fo ite le ko, ŋa i la junuboo kafari de, i be meŋ ke la, aniŋ i ye meŋ ke, aniŋ i bi naa meŋ ke la, ŋa a bee kafari, muŋ ne ka i duŋ ɲiŋ to? I ka loo, i ka sali, i ka sali, fo siŋo ka muyiti. A ka muŋ ne fo Naa Ayisa ye? A ka a fo a ye ko, أفلا أكون عبدا شكورا. Fo n te ke la joŋo ti baŋ, meŋ be a Maariyo tentu la, meŋ ye ɲiŋ ke n ye? I ye a loŋ ntolu niŋ Ala ye kuwo ke moo ye, n ka a muta ko wo mu moo baa kataŋo le ti, a la semboo le ye ɲiŋ dii a la. A la kawaakuwo leŋ, a la moolu si jaakali, annabiyomoolu te wo ɲaama. I ye feŋ wo feŋ je i bulu, i ka a murundi Ala le kaŋ, wo le ye a ke i ye, kaatu i mu moolu le ti ko moolu mu i ti ɲaameŋ, Ala le ye i suwandi, a ye i kii, a ye feŋ dii i la, i maŋ meŋ soto noo, moolu maŋ a soto noo, a ye a dii itolu la. Woto niŋ kuu naata i bulu, janniŋ i be feŋ wara la, i be Ala le tentu la meŋ ye wo dii. Wala na Suleyman alayhi salatu wassalam, a niŋ a la soojaroolu be taa kaŋ, mennu wolu be bori kaŋ, bayiri itolu ka tara ɲoo nooma le, i be siloo cross la, i la keebaa ye maakaŋo moyi, ilhamoo to a ye a loŋ Suleyman ka naa le, a niŋ a la soojaroolu, i niŋ i la ɲiŋ samata baalu, muŋ na niŋ wo loota meneŋ meneŋ kaŋ, a be wo loŋ na le. A ye meneŋ meneŋolu kumandi a la keebaayaa kaŋo la. A ko, يا أيتها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Atolu meneŋ meneŋolu, moo wo moo ye duŋ i la dinkoo kono, Suleyman ka naa a niŋ a la soojaroolu, i si loo ali kaŋ ne, i ye ali faa, itolu maŋ a kalamuta ko i loota feŋ kaŋ. Suleymaani ye a moyi, alayhi salatu wassalam. A maŋ a faŋ wara ko nte mu moo le ti. Ala juubee, n ka meneŋ meneŋ kaŋo moyi, n juubee, n ka fenkoo moyi. A ye muŋ ne fo? A ye Ala le kumandi jalla wa ala. A ye Ala kumandi alayhi jalla wa ala. A ko ɲaadii le? A فتبسم ضاحكا من قولها. فقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. A muyita, a ko n Maariyo Ala, n be i daani la neemoo la faŋ ye, i ye neemoo meŋ teeyaa ke n kaŋ. Ŋa daafeŋo la kumoo moyi, niŋ mennu ka taa moo maŋ a loŋ ko feŋ diyaamuta. A maŋ waroo taa faŋ ye, a ye Ala le tentu. Wala na niŋ Ala ye kuu ke, i ɲanta Ala le tentu la jalla wa ala. Wala na Kiilaa ka wuli, sallallahu alayhi wa sallam, a ka ɲiŋ suutoo, a ka a bee balundi. Suutoo meŋ ye a loŋ ko, janniŋ a ka naa, a ka i laa ka siinoo. Suuto fulanjaŋo, 22njaŋ kono, a ka i laa ka siinoo, bari niŋ ɲiŋ doo naata a buka siinoo. A ka a bee ke Ala batoo ti, a ye i kuntuŋ baamaaɲolu la, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ kamma la ka Laylatul Kadroo ɲini, meŋ ye a loŋ, a batoo sanji 80, sanji 3, kari 4, lonnaalu ye meŋ fo, rahmatullahi alayhim. Wo le mu suutoo be a kono, Laylatul Kadroo ɲiŋ, wo luŋ neŋ Ala ka kuwolu bee dedaa. Moo jumaa le be faa la ɲiŋ saŋo meŋ ka naa, moo jumaa le be taama la, jumaa le be kuuraŋ na, jumaa le be ke la teŋ, Ala ka a bee. فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. Ɲiŋ feŋo bee ka bo Ala Taalaa le yaa wo luŋo la. Wo kaanoo ye tara laariŋ laaraŋ kaŋ, ya Abdallah. I be siinoo la ko bamba bulu kuntoo kana wo ke. Waatoo miŋ na siinoo baa be i ɲaato, ali la ɲiŋ kaburoo kono jaŋ, niŋ i banta i ye i baadee, Ala maŋ i mee. Wallahi, i be siinoo la, siinoo la moo maŋ meŋ daŋo fo noo. Woto, anduŋ alkiyaama koleyaata baake le, n fankuŋ fankuŋo le be jee. Siise kundankayaa te jee, Fadera kundankayaa te jee, Daraame kundankayaa te jee. Ala be moo bee kumandi la naŋ, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda. Moolu bee bi naa alkiyaama luŋo, i bee kiliŋ kiliŋ. Moo te moo ɲaa soto la, moo bee be a fo la, nafsi, nafsi. Niŋ a maŋ ke kiilaa ti sallallahu alaihi wasallam, hani n bemba Adama alkiyaama luŋo, a be a fo la nafsi, nafsi. Wo le na ɲiŋ kiilaa niŋ i ye a too moyi salaama, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ a ye yaamaroo meŋ ke a ke, a ye fatandiroo meŋ ke a tu jee, kana a fo kaari la kumakaŋo le mu ɲiŋ ti. Bari ntolu la moolu buka a ke teŋ. Ɲiŋ kiilaa, alkiyaama wo le be loo la ka i difaa. Niŋ a taata Ala ɲaatiliŋo la, a be meŋ fo la, a be ɲina la a fankuŋo la, a be a fo la, ya Rab, ummati, ummati. Maariyo Ala, n na mantoolu, n na mantoolu, a ɲinata a faŋo la, sallallahu alaihi wasallam. Luŋo meŋ ye a loŋ tiloo niŋ moolu teema, a be darra dooyaariŋ. Moolu be kunuŋ na taroo kono, moo wo moo be tara i la baaroo be ɲaameŋ. Niŋ i tara baaroo bee mu penentii ti, penentii si kunuŋ, kandoo be keeriŋ, moo te i tankandi la wo dinkiraa to. Wolu si a fo ko, ya laytani qaddamtu li hayati, fa yawma'idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Wo luŋo i si a fo ko niŋ ŋa a loŋ, kawandoolu mennu ka ke Gambia, i ka n yaamari, i ka n fatandi, ŋa bula a nooma. I bulata moo wo moo nooma, a ye i filindi Ala la duɲoo la, i be nimisa la wo luŋo la. I be a je la ko, yaara faŋ, ɲiŋ maŋ ɲaŋ ke la. Wo le ye a tinna, ɲiŋ suutoo baa buuɲaariŋo, Ala tallaa si kuwolu bee ke, ka i bee talaa jee. Malaayikoolu si faa bankoo kaŋ, i be jii la naŋ, i niŋ kiisoo, i be duwaa la musilimoolu ye, puru Ala si i tanka, ɲiŋ meŋ banta i kono, Ala si neemoo ke a ye. Kiilaa ye a fo sallallahu alaihi wasallam, a ko wo luŋ suutoo de, moo wo moo ye a loo liimaaneyaa kamma, a maŋ a fo n ka taa jaamaŋo to puru moolu ye a fo a fanaŋ ka naa le. I ye a loŋ moo doolu ka a ke wo le kamma. Ɲiŋ kooɲoo to niŋ i buka taa sali, ali la ɲiŋ kooɲoo to, keebaalu be jaŋ mennu dimmusoolu be i bulu, i dimmusoolu be naasiriŋ, i ko i buka i diŋolu dii moo la, fo meŋ ka taa jaamaŋo to saloo. Fondinkewo ye naa ka taa sii paa bii doo daa la, a be lafiriŋ wo diŋolu. A ka sii niŋ wo ye salaŋ taa ka. Bari a la ŋaniyo meŋ ti a be a diŋo le futuu kuwo to. Ate buka naa ɲiŋ kamma ko saloo. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Kiilaa ko moo wo moo ye ɲiŋ sunkari karoo, a ye a suutoo, a naafiloo, a ye a loo liimaaneyaa kamma la, Ala le ye a waajibiyandi a kaŋ, a be Ala le ɲiniŋ kaŋ, wahtisaban, ka a faŋ sutiyandi Ala la baraajoo ɲinoo kaŋ. Ala la kiilaa ko, yanfoo keta a ye junuboo la a ye meŋ tambindi. Atolu Ala la joŋolu. Ala la kiilaa ye ɲiŋ fo sallallahu alayhi wa sallam, hadiisoo to meŋ naata Bukhari wa Muslim, hadiisoo la meŋ ye a muta naŋ, wo le mu Anas bin Malik. Anas le ye hadiisoo fiila naŋ, ka a muta naŋ kiilaa bulu, sallallahu alayhi wa sallam. A ko kiilaa ko, ali doo kiliŋ na liimaaneyaa te kamali la a ye timma, fo a maarii si ke moo ti ko, a ye nte kiilaa kanu ka tambi a faa la meŋ ye a wuluu. A ye nte kiilaa kanu ka tambi a wuluudiŋo la a ye meŋ wuluu. A ye nte kiilaa kanu ka tambi moolu muumewo bee la. Ɲiŋ ne mu liimaaneyaa ti. Niŋ hadisaa i ko i ko baa, ɲiŋ maŋ ke kiilaa la sunnoo ti, ɲiŋ ne mu a la sunnoo ti. I ko bari nte maŋ faamaa tara a ka a ke teŋ. Hani saayiŋ maŋ ke, liimaaneyaa maŋ kamali, kaatu niŋ a kamalita, i be kiilaa la kumakaŋo, i be wo le taa la. Kiilaa ɲanta baluu la le Gambia bee faa. Ala le ye a fo, annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Kiilaa le jarata muuminoolu ye i faŋo kuŋolu kaŋ ti, a ye baluu. Wo le na sahaabalu ye ɲiŋ ne loŋ, kabiriŋ Gazwatu Uhud keta, kiilaa jolonta koloŋ kono daameŋ i ye dinkoo meŋ siŋ, a maŋ finti noo sallallahu alayhi wa sallam. A be koloŋ kono, i ye a kuŋo soo jee, i ye a ɲiŋ fuloo bee kati, tamboolu ka naa puru ka a faa. Sahaabalu le naata i ye i boyi koloŋ daa kaŋ. Niŋ i ye a fayi naŋ daa wo daa ka loo tolu le kaŋ, a muka kiilaa maa, kabiriŋ wo barama foloolu bota a la. Ala ye tooɲaayandi, a ko, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah, fa minhum man qada nahba, wa minhum man yantazir, wa ma baddalu tabdila. Ɲiŋ nelu ye kiilaa kanu, kanoo be tooɲaa ɲaama, bari i si moo je, kiilaa la sunnoo ye koyaa a ma, Ate maŋ a ke noo faŋ, mune kamma la, a la moolu la silaŋo, i maŋ kiilaa kanu kanoo la meŋ ye a loŋ ko a be timmariŋ. Niŋ i ye kiilaa kanu kanoo la meŋ be timmariŋ, i be baara la Ala la kiilaa ye i yaamari meŋ na, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ naata asaroo to, asaroo meŋ sabatita Abdallah bin Abbasi, Ibn Abbasi bulu meŋ keta Abdallahi ti, a ko, Ala la kiilaa, niŋ meŋ lafita tooɲaa kanoo ke la, i be moo kanu la Ala le kamma. Duniyaa niŋ i ye a je ko i ye moo kanu Ala kamma, hani urubatal al ikhwa, wo le mu wuluu baadiŋyaa te ali teema. Bari i ye a kanu Ala kamma, i ye moo koŋ Ala la kuwo kamma la, ɲiŋ mu moo kuruŋo le ti, a la kuwo maŋ diyaa i ye, i ye a koŋ wo kamma, i ye moo maakoyi, ka a la haajoolu jaara, ka ɲoo baadiŋyaa, ka ɲoo maakoyi, ɲaatotaa kuwolu la, i ye a ke Ala kamma, kaatuŋ kuwo je. I ye i koo dii moo la, Ala la kuwo kamma, a ko ɲiŋ ne feŋ duniyaa kuwo dammaa ti. Wo le ye a tinna alkiyaama luŋo, ɲiŋ maarii ɲolu, i te feŋ soto la, Ala tallaayaa jalla wa ala. Alamaa Ala ye m bee tanka wo ma. Ɲiŋ ne mu karoo ti, karoo meŋ ye a loŋ ko a be buuɲaariŋ. A fele a ye a dati, a ka naa baŋ, ate le mu karoo ti meŋ ka naa baŋ. Feŋ te a loŋ ko ɲiŋ suutoo leŋ, Ala ka talaaroo ke hadamadiŋolu la feŋolu la. Kayiroo be a kono, moo buka meŋ dandulaa fo noo. Sunkaroo, Ala ye arijana bundaalu bee yele, arijana bundaa meŋ mu seyi ti, a bee be yeleriŋ. Ala ye jahannama bundaalu bee soronta, jahannama bundaa meŋ mu worowula ti, a bee be sorondiŋ. Ɲiŋ kariŋ kono, junubendiŋolu bee ka kafari jee le. Ala la kendeyaa kamma la, a la balafaa kamma a la joŋolu ye. Ka Ala tallaa kumandi, ka a daani, kuwolu le be meŋ ke la. Waatoo meŋ na i ye i faŋ muta domoroo la aniŋ miŋo la, woto daa fanaa muta, i kana kuma jawoo fo, i kana moolu kajafi, i kana moolu kooma kuma, i kana moolu la naafuloo tiɲaa, i kana moolu la feŋ taa. I ye a loŋ ko, mansoo meŋ ye saŋo dedaa, a ye bankoo dedaa, a ɲaa be i kaŋ ne, i be daa wo daa, a ɲaa be i la. I si a kalamuta ko, tiɲaaroo kana wo ke, puru ka i la suŋo tiɲaa. Muŋ kamma la, ɲiŋ, i ye i faŋ faa konkoo la, i ye i faŋ faa mindoo la, i la suŋo maŋ sahayaa. Ala la kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, a ko, moo wo moo niŋ a maŋ i dahaa a la suŋo waatoo, kuu meŋ maŋ ke tooɲaa ti ka a fo, aniŋ ka baara kuwolu la mennu maŋ ɲaŋ na ke la a be a londiŋ, aniŋ ka a faŋ jaahiliyandi kuwolu la anduŋ a ye i loŋ ne, a si a kalamuta ko Ala maŋ haaji soto a la mindoo to, aniŋ a la konkoo to, ka a fo ko nte be sundiŋ ne. Anduŋ ɲiŋ ne mu feŋo ti, feŋo meŋ ye a loŋ ko Ala tallaa ko a ɲanta bondi la le. A be ke noo la ɲaadii, i niŋ moo bee wuluuta bankoo kaŋ, ka a fo ko niŋ a ye kiilaa la sunnoo baara, aniŋ a la aadoo ke, i be a soroŋ na sanji 3, walla i ye a alaman dalasi 50,000, walla a ye 50,000 joo, a ye mura a ye sanji 3, a ye a laa seeloo kono, fo wo ɲanta ke la le, meŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Ali be feeyaa je la, penalty je la ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee te tara ite faata wo. Bari meŋ be ke la, hani député kiliŋ, a ye a fayi ka ɲiŋ bo, ka agence, alkiyaama luŋo a faata a be a tara la jee. Moo wo moo faata kaburoo kono, hani a tambita le, ite ye a fayi le ka a je ko a maŋ ɲaŋ ke la jee, Ala tallaa si i ponis. M be Ala daani la jalla wa ala, mansoo meŋ ka hadamadiŋolu la kumakaŋo moyi. Ali taa tubaabu duu, ali ye musoolu juubee. I be ɲaadii? Atolu la jaŋ. Meŋ wo meŋ ye musu naani soto, niŋ pareeta i ye naa. M be kacaa la. Gambia jene ka musu naani? Naafuloo be moolu bulu bunjaŋo, i ka a je, musu kiliŋ wo le ka tara. Atolu ye musoolu tu jee, i maŋ taa sunnoo to. I diŋo be tubaabu duu, i dokoo be tubaabu duu. A ka naa duŋ a la musoo kaŋ. Niŋ a dunta 2 months, 3 months, a ye a koo dii, a ti naa fo 1 year, fo 2 years. Yusuf, ali be wolu muta noo la ɲaadii? Jene be wolu mera noo la? Fo musilimoolu be ɲaadii? Banku meŋ ali ka a fo moo 95, a bee misilimoo le ti. M be Ala daani la jalla wa ala, i bee ye a loŋ ko tooɲaa le mu, bari i ka a fo le ko tubaaboolu ko te maakoyi la. Moo wo moo balanta a ye a ke, kodoo meŋ na kuwo ye a tinna a be a ke la, Alamaa ye a ke a la jaaralilaŋo ti. Alamaa Ala ye kuuraŋo joo la a kaŋ, hani diŋo le mu, hani kotoo le mu, hani dokoo le mu, Ala ye kuuraŋo dii a la a ye musilimoolu wasandi ate la kuwo to. Meŋ ye a tinna a be musilimoolu toora la. Bankoo doolu kaŋ musoolu ka taa i nooma le diyaa kuyaa. Ali be a moyi la Ghana la bankoo a maŋ tambi 1 month la. I la député buŋo siita. Ghana bankoo kaŋ kaafiroo le siyaata jee, Cristiano, 71.6, .2. Wo le mu Ghana bankoo la mu Cristiano ti. 71% out of 100.2. Ka naa bankoo kaŋ. I ye naa musilimoolu juubee, 17.6, wo le mu musilimoo ti Ghana la bankoo kaŋ. Bari kabiriŋ i siita, kee niŋ kee ye futuu, musu niŋ musu ye futuu, ɲiŋ moo bee, i kambenta ko a te ke la Ghana bankoo kaŋ. Banku meŋ ye a loŋ kaafiroolu le siyaata jee. Gambia musilimoolu ye siyaa jee. N taata dipitee buŋo to, moo 15, moo seyi, a bee mu misilimoolu le ti. Ka naa loo ka ɲoo saba misilimeyaa kiitiyo la, i maŋ kambeŋ noo. Ka a je wo maŋ ɲaŋ ke la, ali ka a fo ko ɲinnu mu musilimoolu le ti. N be Ala daani la, ɲiŋ suuto buuɲaariŋolu, ali Ala daani, fo Ala ye n wasandi i la kuwo to. Moo wo moo ye a ke, Ala ye n wasandi. Niŋ i ye a ke Ala kamma, ali ka kodoo meŋ tiɲaa, ali be i dahaa la wo le la. Ali be neemoo meŋ kono, n na wuluulaalu te wo kono. I baluuta ɲiŋ diinaŋ kaŋ, fo i faata, insha Allah, Ala be i dundi la a la arijanoo kono. Atolu be wo neema baa kono. Kiilaa tarata sallallahu alayhi wa sallam, Ghazwatu Khandak, niŋ i ye a karaŋ, a ye a tara i sondomoo liimaaniyaa be faariŋ, i maŋ ke moo siifaa ti ntolu be ɲaameŋ, fo i ye kumboo. Kiilaa be dookuwo la, sallallahu alayhi wa sallam, domoroo maŋ a soto a be meŋ domo la, a ka beroo le siti a konoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Bi abi wa ummi ya Rasulallah. Gambia jaŋ almaami jumaa le ka beroo siti a konoo bala, a ko a maŋ domoroo le soto? Moo janne be jaŋ, sunteyoo siita, i maŋ domoroo soto, i niŋ i la dimbaayaalu fo a ka soto le. Hani tubaaboolu bee taata domoroo minaa ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Kutuboo labandulaa, ma hukmu ta'am Good Friday? Muŋ ne mu Good Friday domoroo ti? A la kiitiyo mu meŋ ti. Bayiri bii m be Good Friday le kono, anduŋ atolu, naaniŋ buuru diyaata ali. I be sundiŋ, a benta wo fee, i ye taa Kiristiyanoo la naaniŋ buuru domo, i ye i la suŋo bee kasaara, i lamoyi jaŋ. Ala ko jalla wa ala, اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Ala ko ka bo bii luŋo la, ite kiilaa, nte le ye a daandi ali ye feŋ betoo ali ye a domo. Ite kiilaa, nte le ye a daandi ali ye, kitaabu dunkewolu, Yahuudu wa Nasaara, i la domoroo ŋa a daandi ali ye. Kaatu kiilaa, ali la domoroo daata Yahuudu niŋ Nasaara ye ɲaameŋ. Bari aayoo ka meŋ yitandi, wo le mu domoroo meŋ maŋ deŋ i la Alabatoo la. Domori wo domori a be dendiŋ i la Alabatoo la ko bii taa be ɲaameŋ, i ko n baadiŋo le mu, n kafuɲoo le mu, a ye a cika, a ye a dii i la, i niŋ i la dimbaalu ye a domo, i ye haraamoo le domo. I la diinoo maŋ sahayaa. Woto wo kamma la, i niŋ a si ɲoo baadiŋyaa, ite ye a dii a la, wo daata le. Niŋ ite ye baŋ naa salluŋo, i ye i la leeyaŋ suboo dii a la, a daata, kaatu i la diinoo mu tooɲaa le ti, إن الدين عند الله الإسلام. Moolu maŋ jaŋ ne fahaamu. N ko Président Barrow, wo le mu mansakewo ti, m be bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Fo Président Barrow la mansayaa, wo ye a yitandi le Yaya Jammeh maŋ ke mansa ti Gambia jaŋ? Moo te wo fo la. Bari fo, m be a fo la m be Yaya la kiitiyo, i be wo le taa la, Barrow be siiriŋ. Niŋ i ye wo ke, i ye a tooɲee le. Niŋ i ye meŋ soto jee, i faŋo le a saabu. Bari a la mansayaa maŋ a yitandi ɲiŋ doo la mansayaa, a maŋ soto. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ a naata a ye Isa la kiitiyo bee tuutuu le, sallallahu alayhi wa sallam. Bari wo maŋ a yitandi ko Isa maŋ ke annabiyomoo le. Wo le na kiilaa ko, moo wo moo ye a moyi nte kiilaa naata, a maŋ soŋ ka bula nte nooma, niŋ a faata fo a si duŋ dimbaa kono. Wo le na Ala ko, a te diina baati mu diina muta la, niŋ a maŋ ke misilimeyaa diinoo ti. Woto a daata le, ali niŋ i ye i la domoroo domo, bari domoroo meŋ be dendiŋ i la diinoo la, Ala ye wo haraamuyandi n ma le. M be Ala daani na jalla wa ala, Alamaa Ala ye n na bankoo tanka, Alamaa Ala ye n tanka santo, Alamaa Ala ye n tanka duuma. A maralaalu, Alamaa Ala ye a sooneeyaa i bulu. Meŋ wo meŋ be koleyaariŋ, Alamaa Ala ye a sooneeyandi. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa la. M be dipewolu kumandi la, Alamaa Ala ye i jeerindi tooɲaa la, i ye bula a nooma. I si a kalamuta ko niŋ i maŋ bula a nooma, moo wo moo ye a ajansi, hani i faata i be kaburoo kono, i be a tara la jee. Alikiyaama maŋ suŋ, alikiyaama koleyaata baake. Ala la kiilaa, Ala be a fo la, a ko alikiyaama tili kiliŋ, wo le mu duniyaa sanji 1000 ti. إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Alikiyaama la tili kiliŋ kontoo, wo le mu duniyaa la sanji 1000 ti. Moolu be tara la looriŋ wo le kono sanji 50000. Moo wo moo ye meŋ bee baara duniyaa, i be a bee tara la jee le to. Alamaa Ala ye a bee sooneeyandi, Alamaa Ala ye n tanka, Alamaa Ala ye n hijaabu. Moolu be suuto naafiloo dati la, wo le be ke la sibitiluŋo ti, wo le mu sooma. Sooma niŋ tiloo boyita, bii de moo buka a ke de. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, doolu ka a dati juunee, i ka a fo ko puru n si a baŋ noo. No. Kiilaa ka a laaɲini tili 10 labaŋ kono, a ko 21. A ko 23, 25, 27 و29. Kiilaa ka a laɲini witiroolu kono, wo le mu tili 21 a luŋo, niŋ a soomaŋ sunta, tiloo boyita, wo le mu tili 20 ti. A naafiloo, i be duŋ na tili 21 le kono, Laylatul Kadiro datita wo le to. A si ke noo a ye ke sooma sinindiŋ ne be ke la a ti, kaatuŋ kiilaa taa ka faliŋ faliŋ ne, sallallahu alaihi wasallam. Woto sooma le moolu be a dati la, a maŋ ke bii ti. Fulanjaŋo, niŋ ali be saloo ke la, ali be ɲiŋ saatewo be saatewo le kono. Speakerlu ka wara baake le, doolu buka naa, anduŋ moolu ka tara laariŋ, saasaatoolu ka tara jee, ali a kaaɲandi, meŋ be finti la. Bal Sheikhul Albani rahmatullahi alayhi, ate ko, niŋ moolu be saloo la, speaker meŋ ka finti banta, ate ko a ɲanta daŋ na konoto le, bayiri ate ye a ke ko, moolu bee ka sali misiroo kono, niŋ a ka finti banta, wo nafaa le. Bari silaŋ, moo doolu ka tara banta, ali ye a kaaɲandi. General, ali kana wuuri ɲiŋ fee, moolu be saatewo dandaŋolu le, i be laariŋ, i be tara baraaji ɲinoo le, i be junuboo soto la. Bari m maŋ a fo keebaalu mennu fanaŋ ka a fo ko, moolu fele be moolu toora la. Ali ye tantaŋ jalle moyi ali la lameŋ kono jaŋ, ali maŋ feŋ fo. Kabiriŋ saŋo dati, fo ka naa sunkaroo la ɲiŋ tili 10 labaŋo dammaa, i ye complain wo la. N ka meŋ fo sariyaŋo la kiitiyo, ali a kaaɲandi. Denduŋ niŋ moolu bee ka kuŋ nuŋ misiroo kono, meŋ ka finti banta, wo maŋ ɲaŋ finti la, a bee ɲanta daŋ na misiroo. Bari niŋ a bi taa banta, ali ye a kaaɲandi, i kana moolu la siinoolu fanaŋ tiɲaa i ye mennu be laariŋ, puru ɲiŋ kamma le i kana junuboo soto. Ala la diinoo, moo buka a kiiti noo i hakiloo la, Ala ye a laa ɲaameŋ i ka a ke wo le ɲaama. Wo le ye a tinna, wadanna jamaa be keriŋ, a ka ke noo, ali la ɲiŋ misiroo kono a ka ke le. Subaa moolu ka sali 6, kabiriŋ 5 o'clock wadanna ye naa. A ye Alkuraanoo ke jee, Bunjee la wo kaseti diimaalu, Sidesi la wo karaŋ diimaalu, ka taa Zure miinoolu, i la kawandi diimaa koteŋo, i ka i bee ke jee, i doodoo niŋ sariyoŋo maŋ taa, kaatu moolu be laariŋ i la buŋ kono, i ɲanta i laa la le, i ye hujja londi i kaŋ ne, i ko hayya ala salaa. Niŋ meŋ naata i danku, a maŋ naa i danku, alkiyaama luŋo i ye hujja londi. Bari i be diyaamu la, fo doolu niŋ saloo minaa si. Ali wuli, a dasa miniti 5, ali musoolu la tikoolu bula, jumaa le ko musoolu la tikoolu le ka tara moolu bulu niŋ i be buŋ kono. هذا وصلوا وسلموا على البشير النذير، وقد أمركم الله عز من قائل، قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا صيامنا، وتقبل منا قيامنا، وركوعنا وسجودنا، وجلوسنا وتشهدنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.